ikhtiar mulia, terlebih saat ini kita berada di era pandemi yang mana COVID-19 nampaknya masih ada di sekitar kita, namun mudah-mudahan mara bahayanya tidak terkena kepada kita, ya, khususnya yang ikut khataman pada kesempatan kali ini, umumnya bagi seluruh warga masyarakat baik di Indonesia maupun di negara-negara lainnya di muka bumi ini, karena kita tahu bahwa ini merupakan wabah yang menimpa semuanya. Maka oleh karena itu mudah-mudahan berkah khatmil Quran yang kita lakukan, ya, mudah-mudahan wabah ini segera kembali ke pangkuan sang penciptanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita semua terhindar dari mara bahaya COVID-19. Dan kendati mungkin ada saudara-saudara kita yang mengalami musibah atau sedang diuji dengan COVID-19 ataupun dengan penyakit lainnya, mudah-mudahan dengan keberkahan setiap huruf, setiap ayat, setiap surat yang kita baca dari Al-Quran, yang alhamdulillah sejak 14 hari yang lalu atau 2 minggu yang lalu sebelum hari ini, para sahabat kader penggerak Nahdlatul Ulama sebagian sudah mendedikasikan bacaan Al-Qur'annya. Saya ucapkan terima kasih kepada Kang Bilal, kemudian Kang Haji Fuad Cidahu, kemudian Teh Dewi Caringin, kemudian Kang Dery Irawan, kemudian Neng Matna, kemudian Neng Nur Hindayanti, Kang Cecep Taufik, Kang Omai, Kang Jihad, Kang Saiful Palah, kemudian Teh Denur, Kang Hasan, Mas Slamet, Teh Aimumuy, kemudian Neng Risma, Ajengan Isman, kemudian Neng Siti Syarifah, kemudian Neng Aas, Kang D. Abdul Aziz, Kang Dianto, A.A. Azam, Neng Zwita Hati, dan Kang Hamdan yang telah membacakan ayat demi ayat, surat demi surat dalam setiap juz dari juz 1 sampai juz 30. Terima kasih atas dedikasinya. Juga Kang Asep Saiful Rahman, ya, itu sudah mendedikasikan bacaannya yang mudah-mudahan sekali lagi bisa menjadi penawar, bisa jadi obat bagi saudara-saudara kita yang sakit dan bagi keluarga kita, para sesepuh kita, terutama muassis Nahdlatul Ulama, para masyayikh, guru-guru kita yang sudah mendahului kita, mudah-mudahan pahala bacaan dari ayat Al-Quran yang sudah kita baca menjadi pengampun bagi dosa-dosa beliau-beliau, dan kemudian semoga amal ibadah beliau-beliau yang telah mendahului kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ditempatkan tentunya di Raudhatun min Riyadil Jannah. Dan kita yang masih berada melanjutkan perjuangan guru-guru kita, para masyayikh, para muassis Nahdlatul Ulama, mudah-mudahan juga diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melanjutkannya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Untuk efektivitas waktu, mari kita bacakan tahlil, tahmid, dan yang lainnya, serta melaksanakan khatam Al-Quran mulai dari surat At-Takasur. Nanti akan secara bergiliran, silahkan bagi yang mau ikut membaca, nanti langsung saja ya. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli sholihah wa ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti tahirin ajmain. Sya'ulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
عليهم ولا الضالين غير المغضوب رب اغفر لي عليهم ولا ولوالدي آمين ثم إلى الضالين. أرواح أربعة الصحابة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي كرم الله وجهه وصلهم وفرهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح ومن أولياء الله تعالى خصوصا كتب رباني سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز والشهيد الشيخ أبي رفاعي والشهيد الشيخ أحمد البدوي وأوصلهم وفروهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى أرواح مشايخنا مؤسس نهضة العلماء حضرة الشيخ هاشم أشعري إلى خليل بنكلان وحفظه الله فضل العريف وصلهم وفرهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين ثم إلى شيخنا abaina Adam wa ummahatina Hawa wa ila arwahi ususon. Silahkan disebutkan keluarganya yang sudah meninggal. Juga ini ada pesan dari Azam untuk Abah Umin Bainuri bin Kosasih. Mudah-mudahan beliau diterima iman Islamnya, ditetapkan iman Islamnya, diterima amal ibadahnya dan diampuni segala dosa perdosan. Khususan Abi Suryana bin Mansur Abi Julib jadi seperti jawaban jadi ini bikin ibadah haji ajuran wa ila arwahi وَرُسُلِهِمْ وَفُرِهِمْ شَيْءٌ لِلَّهِ لَهُمْ الْفَاتِحَةُ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات المشرق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها خصوصا dari ahli kubur muharik Nahdlatul Ulama usulihim wa furihim syai'unillahi lahum al-fatihah. أعوذ بالله من الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب
اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولهم ولجميع المسلمين والمسلمات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولهم ولجميع المسلمين والمسلمات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولهم ولجميع المسلمين والمسلمات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولهم ولجميع المسلمين والمسلمات أستغفر الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم enggak Ningli Bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم
Mangga sanes al-humazah. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم صلاة في عمد ممددة لا إله إلا الله الله أكبر أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم Mangga sanes Bismillahirrahmanirrahim لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا لا إله إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون يمنعون ويمنعون لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim Inna a'tainaka al-kautsar Fasalli li rabbika wanhar Inna shani'aka huwal abtar لا إله إلا الله والله أكبر الله
أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم Santriat. Enggak, Nut Acan? Baca Santriat. Neng. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidum ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud lakum dinukum Waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat kita Chan. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. La ilaha illallah akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga Sadi Mutacan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu birabbil
الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله أكبر Allahu Akbar walillahil hamd. وتمت كلمة ربك ربك صدقا صدقا وعدلا لا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم دعاء ختم القرآن صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا ختم القرآن ودعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة القرآن كرامة وبكل آية من القرآن ألفة وبكل سورة من القرآن سرورا وبكل جزء من القرآن جزاء وبكل ربع من القرآن راحة وبكل نصف من القرآن نعمة وبكل ثلث من القرآن ثباتا وبكل رفع من القرآن رفعة وبكل فتح من القرآن فرحة وفتوحا وبكل كسر من القرآن كسوة وبكل وقف من القرآن وقاية اللهم ارزقنا بألف أمنا وإيمانا وبالباء بهاء وبركة وبالتاء توبة وتوفيقا وبالثاء ثروة وثوابا وبالجيم جاها وجلالا وبالحاء حلما وحياء وبالخاء خشوعا وخشية وبالدال دولة ودليلا وبالذال ذهنا وذكاء وبالراء رحمة ورجاء وبالزاء زهدا وزكاء وبالسين سعادة وسلامة وبالشين شكرا وشرافة وبالصاد صبرا وصداقة وبالضاد ضوءا وطلاعة وبالطاء طاعة وطهارة وبالضاء زفراء وزرافة وبالعين عفوا وبالغين غنى وغنيمة وبالفاء فوزا وفلاحا وبالقاف قربا وقناعة وبالكاف كمالا وكرامة وباللام لطفا ولقاء وبالميم مغفرة ومتاعا وبالنون نورا ونجاة وبالواو وسعة وولاية وبالهاء همة وهداية وبالياء يسرا ويقينا اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وانصر حاجاتنا وارحم آباءنا واغفر أمهاتنا وتجاوز عن سيئاتنا وانه ذنوبنا وانصر سلطاننا واصلح ديننا ودنيانا ورتب لساننا وقوي أجسادنا وفرح أحبابنا وخرب أحسادنا وشتت شمول أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وانظر أولادنا وديارنا وثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين
بحرمة هذا القرآن العظيم. اللهم اهدنا وبارك لنا بالآية والذكر الحكيم. اللهم تقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان منا في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن موادها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو شهو أو سوء الحال أو تعجيل عند تلاوة القرآن أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان أو وقف بغير وقوف أو إرغام بغير مرغم أو إلهام بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير ما كتبه أو قلة رغبة ورهبة عند آية الرحمة أو آية العذاب فاغفر لنا ذنوبنا ربنا واكتبنا مع الشاهدين. اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن وزين أخلاقنا بجاه القرآن وحسن أعمالنا بذكر القرآن وبيض وجوهنا ببركة القرآن ونور أبداننا بنور القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن ودخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شافعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وإجابا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا اللهم اجنا بهداية القرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن ويسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة بالقرآن الكريم وحسن مقاصدنا واقضيها جميع حاجاتنا بالقرآن العظيم واشف جميع أسقامنا واشف جميع أشقامنا بحرمات القرآن خصوصا من القرآن يا رب وتمم آمالنا ببركة كلامك القديم وهون علينا سكرات الموت بجاه القرآن الكريم يا رحمن يا رحيم. اللهم ارزقنا أداء بالقلب وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتجلنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها صفايا من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والطاعون والكورونا ما لا يدفعها غيره. اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والطاعون والكورونا ما لا يكشفها غيره. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والطاعون والكورونا ما لا يصرفها غيره. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وتلميذاتنا وتلامذتنا يا رب قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbil firli wali walidayya amin. Mudah-mudahan bacaan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap doa kita, tahlil kita, tahmid kita, tasbih kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala dan pahalanya mudah-mudahan diberikan kepada almarhumin yang sudah mendahului kita, orang tua kita, saudara kita, guru-guru kita, para masyayikh, wabil khusus muassis Nahdlatul Ulama, dan juga mudah-mudahan setiap bacaan dari Al-Quran, setiap huruf, setiap ayat, setiap surat yang kita baca, mudah-mudahan jadi pengobat bagi kita. Kita yakin Al-Quran adalah obat, dan mudah-mudahan kita semua mungkin ada dalam keadaan sakit, baik sakit lahir maupun batin, juga saudara-saudara kita, keluarga kita, tetangga kita, semuanya, wabil khusus kaum muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, umumnya seluruh masyarakat Indonesia, seluruh warga negara Indonesia dan juga warga dunia yang mengalami sakit, baik itu karena corona atau sakit lainnya, mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa taala sekarang juga diangkat penyakitnya oleh Allah, sembuh seperti sedia kala. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas partisipasinya. Saya kembalikan kepada pembawa acara, kepada host kita Kang Umay. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ketua Koordinatorat Kadar Penggerak Nahdlatul Ulama, Al-Ustadz Deden Sukenar MAG, dan mudah-mudahan doa kita dari awal sampai akhir diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk acara yang selanjutnya yaitu hikmah ilmiah, yang mana pada kesempatan kedua ini untuk hikmah ilmiah ini akan disampaikan oleh Al-Karom Kersana Kiai Haji yang saya panggil akrab Haji Babah, atau Sana Al-Ustadz Haji Nandang Irawan MPD. Dengan segala hormat kepadanya kami persilahkan. Mangga. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bil jamaah wa nahana 'anil mufaraqah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Wa qala ta'ala aidan
laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun ila akhiril ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabi karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama marilah kita panjatkan pujian dan syukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat kepada kita semuanya, nikmat besar kecil disadari atau tidak, bahkan sebuah tantangan dari Allah manakala kita menghitung akan nikmat Allah niscaya tidak akan pernah terhitung. Bahkan seorang ahli syair mengatakan, andaikan seluruh ranting yang ada di muka bumi ini dijadikan penanya dan air laut dijadikan tintanya untuk mencoret, untuk menggariskan, untuk menuliskan segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, dan kita tidak akan pernah bisa menulis satu. Untuk itu, apa yang sudah kita terima, apa yang sudah kita nikmati, marilah sama-sama pendengar sekalian kita syukuri. Karena dengan bersyukur itulah Allah akan menambah, Allah akan berlipat gandakan nikmat yang telah diberikan. Tapi ketika kita tidak bisa mensyukurinya, tidak bisa mentasarrufkan apa yang kita terima dengan apa yang dikehendaki oleh Allah, jangan berharap nikmat yang ada bertambah, bahkan mungkin yang ada pun akan menghilang. Salawat beserta salam, mari kita sanjungkan kehadirat kejujuran kita Nabiullah Karim Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kerabat keluarga, sahabat tabiin atau tabiin ila yaumil qiyamah. Hadirin serta hataman yang kedua yang saya hormati dan insyaallah Allah muliakan, mengawali pembicaraan ini marilah kita mengucapkan Fatihah untuk saudara-saudara kita mungkin yang hari ini tidak seberuntung kita dalam kondisi sakit. Mudah-mudahan Allah segera mengangkat penyakitnya, mengganti dengan kesehatan. Amin ya Allah. Dan mengembalikan seperti sedia kala. Amin ya Allah. Guru-guru kita, para alim ulama, para muassis, para aktivis, para muharrik yang hari ini dalam kondisi keluh kesah, yang hari ini dalam kondisi sakit. Ya Allah, ya Rabbana, berikanlah mereka kesehatan, berikanlah mereka keberkahan. Kalaupun sakitnya dalam kondisi sakit secara rohaniah, ya Allah, ya Rabbana, dengan penuh keikhlasan kita mohonkan, ya Allah, berikanlah hidayah dan taufik kepada mereka. Ala hadihi niyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Nabil Mustafa syafa'atul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jadihi wa ribatul kiram. Syarillahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin rahimakumullah, di suasana tahun baru Hijriah, saya secara pribadi mengutarakan selamat tahun baru Hijriah 1 Muharram 1443 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun yang baru ini kita lebih diberikan semangat untuk lebih mendobrak segala kebatilan, menegakkan segala panji syariat Nahdlatul Ulama, sehingga Nahdlatul Ulama mendunia, membumi. Amin. Tidak ada lagi fitnah, tidak ada lagi dusta di antara umat muslim, tapi justru yang diagungkan adalah persaudaraan, yang diagungkan adalah kebersamaan untuk mencapai ridho Allah dan bertujuan li'ilai kalimatillah fi bidai madatul amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Hadirin pendengar sekalian, 14 abad yang lalu baginda Rasulullah SAW menyatakan bahwasanya Allah telah berfirman, qala yaqulullah tabaraka wa ta'ala inna ahabba ibadi ilayya alladzina yatahabbuna fi walladzina ya'muruna masajidi
walladzina yastaghfiruna bil ashar ulaika alladzina idza aradtu bi khalqi adzaban dzakartuhum fasarattu azabi an khalqi. Sesungguhnya hamba-hambaku yang paling aku cintai, kata Allah, adalah mereka orang-orang yang saling mencintai karena Allah, karena aku, kata. Dan orang-orang yang memakmurkan masjid-masjidku, dan orang-orang yang selalu beristighfar di waktu sahur. Mereka itulah yang menjadikan penyebab aku urungkan azab yang hendak aku timpahkan kepada mereka, kepada makhluk-makhluk. Bisa ditarik kesimpulan, ada 3 hal yang bisa menjadi penangkal, penghalang ketika Allah akan menurunkan azab kepada kita. Yang pertama, mereka orang yang saling mencintai karena Allah. Yang keduanya, orang-orang yang selalu memakmurkan rumah-rumah Allah. Dan yang ketiga, orang-orang yang selalu beristighfar di waktu sahur. Saudara hadirin, mungkin pemberitaan, informasi baik di media sosial, elektronik, ataupun media tulis. Sering kita membaca bagaimana di tahun 2021 ini, sampai dengan bulan ini kita sering mendengar bencana yang terjadi di muka bumi ini, wabil khusus di Indonesia tercinta ini. Longsor, gempa bumi, kebakaran, bahkan mungkin hari ini menjelang 7 hari akan berulang tahun negeri kita tercinta ini masih dalam kondisi sakit pandemi. Kalau melihat keterangan tadi, bisa kita simpulkan, mungkin ini satu sebab kenapa bencana itu bisa terjadi yang secara bertubi-tubi. Yang pertama, mungkin kita masih sering lebih mengedepankan ego. Pertengkaran antar sesama, bukan justru rasa cinta yang dikedepankan. Bukan musyawarah, bukan mufakat yang diambil. Di dalam hadis arba'in dikatakan, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim zarah. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Saudara hadirin, terjemahannya bahwasanya barang siapa yang mereka memiliki iman kepada Allah dan iman kepada hari akhir, dia akan memilih berkata dengan baik-baik ataupun diam. Fenomena yang terjadi, bully sering terjadi, bahkan orang bisa menyampaikan penghinaan di depan umum dengan begitu bebasnya. Orang banyak dibiarkan. Padahal seseorang bisa selamat karena omongannya. Rasul sudah menjamin salamatul insan lihit lisan. Tapi apa yang terjadi? Pencemaran nama baik, penghinaan, baik terhadap individu, terhadap muslim. Masya Allah, tabarakallah. Hari ini terhadap ulama bagaimana yang disampaikan mereka dengan terang-terangannya membenci ulama. Walaupun kita bisa menyaksikan Allah, jangankan kita, Allah pun sangat tidak ridho ketika ada pewaris para nabi dihinakan. Informasi yang beredar sekitar 2 minggu ke belakang, bagaimana seorang penghina ulama, penghina Rasul, walaupun dalam kondisi sudah mati, tapi dihinakan oleh Allah. Hadirin, ini di kalangan kita sendiri, bahkan di internal, di dalam keluarga, jangan lagi ada pertengkaran. Tanamkan rasa cinta yang penuh, tanamkan rasa kasih sayang, karena hal ini yang akan menghalangi azab Allah turun ke kita, turun ke muka dunia ini. Hadirin yang hormat. Yang kedua, selain pertengkaran adalah
Bahwa kita sadari bahwasanya masjid-masjid mungkin orang berlomba-lomba untuk membangun masjid dengan begitu megahnya. Tapi kita saksikan, tidak sedikit masjid bagus kemasannya, bagus bangunannya, tapi isinya masih kosong. Isinya masih hanya seberapa gelintir. Tidak merasa nyaman di masjid, tidak betah di masjid. Ini pun yang menyebabkan Allah murka, Allah tidak ridho, sehingga ada begitu bertubi-tubi kepada kita. Yang ketiganya, yang bisa menangkal bahwasanya Allah ketika akan menurunkan sehingga tidak terjadi banyak manusia, banyak orang-orang yang beristighfar di waktu sahur. Sepertiga malam kita pergunakan dengan baik. Tahajudnya, qiyamul lailnya. Yuk sama-sama kita laksanakan dengan penuh keikhlasan tanpa ada paksaan. Karena keikhlasan merupakan nyawa dari sebuah amal. Di tahun 1443 Hijriah ini, mari kita adakan perubahan yang sangat luar biasa. Perubahan yang begitu signifikan. Kita sandarkan segalanya hanya kepada Allah. Tidak hanya secara lisan, tapi membenarkan dalam hati, mengungkapkan dengan lisan, dan kita pun harus membuktikan bahwasanya keyakinan kita benar dengan mengamalkan sesuai dengan potensi yang ada pada diri kita. Tasdikun bil qalbi wa iqrarun bil lisan wa af'alun bil arkan. Supaya apa? Supaya kita benar-benar terbukti bahwasanya kita adalah mukhlis muslim yang hakiki. Hadirin para pendengar sekalian, kalaupun hari ini ada masalah, mari kita kembalikan segalanya kepada Allah. Allah tempat kita bersandar. Kalaupun ada masalah terus kita selesai, terus bisa menyelesaikan masalah tersebut, saudara hadirin, jangan katakan permasalahan itu selesai karena kehebatan ilmu kita. Kecil di hadapan Allah. Apa yang kita miliki, kehebatan dokter, profesor, bahkan mungkin di hadapan Allah sangat kecil. Mudah sekali untuk Allah menghilangkan. Tidak sedikit para ilmuwan, para profesor di bidangnya. Pada saat itu pula mereka langsung hilang keilmuannya. Lupa segalanya. Kalaupun permasalahan selesai pun bukan karena kehebatan dalam jabatan kita. Kecil di hadapan Allah. Apalagi kita bisa menyelesaikan karena kita memiliki harta yang begitu banyak. Pun harta di hadapan Allah sangat kecil. Bagaimana fenomena terjadi? Jangan hitungan hari, bahkan jangan hitungan jam, hitungan menit, apa yang sudah dikumpulkan bertahun-tahun, puluhan tahun harta kita bisa habis di telan bumi, bisa habis dalam kobaran api dan sesaat. Untuk itu, marilah kita kembalikan segalanya kepada Allah. Ketika permasalahan kita bisa hadapi, semata-mata itu buah dari ketaatan kita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bagi mereka yang taat kepadaku, kata Allah, menjalankan segala perintah, meninggalkan segala larangan, maka aku akan berikan jalan keluar yang terbaik untuk mereka. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Dan bagi mereka pun akan dibekali rezeki yang banyak, rezeki yang halalan thayyibah. Untuk itu kita di tahun 1443 Hijriah ini, wabil khusus para muharrik, para nahdiyin, ayo kita sama-sama tradisi nahdiyin kita, tradisi kebaikan kita lebih kedepankan. Supaya apa? Individu kita baik, keluarga kita baik, negara pun kita baik. Badatun thayyibatun warubul kebun. Itu bukan hanya sekadar cita-cita, tapi harus tercapai dengan penuh kesempurnaan buah dari ketakwaan kita. Saya kira di pertemuan yang singkat ini, itu yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaat. Lakor jurjar jari syaifi bur'un wala bur'un lima jarasan. Kalau kan pedang lokai tubuh masih kan ada harapan sembuh. Tapi lidah lokai hati mau kemana maaf dicari. Untuk itu terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Benarnya hakikat datang dari Allah. Salahnya kebodohan kami sendiri. Saya sendiri sebagai ketua zona 4 dalam PKPNU, ayo sama-sama
Sama-sama kita pererat kembali persaudaraan ini, sehingga di hadapan Allah kita saling menjaga. Di hadapan Allah kita saling membela. Walaupun misalkan saya ternyata nasib saya tidak beruntung, tolong angkat oleh saudara-saudaraku, oleh sahabat-sahabatku. Begitupun sebaliknya. Kalaupun saudara semua ada dalam ketidakberuntungan di hadapan Allah, demi Rasulullah, ketika saya bisa mengangkat kita sebagai sahabat, yuk kita saling mengingatkan. Aku tidak ridho, demi Allah saya akan katakan, ya Allah tidak ridho bahwa saudara-saudaraku masuk ke dalam nerakamu, masuk ke dalam siksamu. Kami sudah bersama-sama, kami sudah berikhtiar dengan begitu maksimalnya untuk menegakkan kalimat. Berikanlah ridhomu, berikanlah pengampunanmu yang tertinggi. Insya Allah kita akan sama-sama berkumpul di depan Allah, dalam ridhonya, dalam jannatullah. Amin, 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 ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak berikan hikmah ilmiah, dan mudah-mudahan apa yang diberikan nasihat-nasihat yang tadi ada 3 poin, ada bagaimana kita menghindari, ada di antaranya bagaimana kita harus saling mencintai karena Allah, memuliakan rumah-rumah Allah, dan menghidupkan zikir ataupun istighfar di waktu sahur. Dan saya pun juga pertama mengucapkan terima kasih kepada Pondok Pesantren Al-Jam yang sudah bergabung, dan juga kepada sahabat-sahabat yang sudah ikut dalam kegiatan tahlil khotaman Al-Quran dalam munajat malam Jumat ini. Mudah-mudahan kita ditambah-tambah keberkahan. Dan untuk yang terakhir, setelah kita tutup dengan shalawat Homsah. Li Homsatun utli biha li khamsatu Ilhadima al-Mustafa wal-Murtadha wabnahuma wa Fatimah. Dan pada akhirnya saya tutup dengan ihdinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Umay, terima kasih Kang Haji Baba yang sudah memberikan dan mewakafkan ilmunya kepada kita, waktunya juga. Terima kasih sahabat semua. Ini ada Kang Haji Fuad, terima kasih hadir juga. Ini Pak Sekjen Lakpesdam, Sekum KPNU Sukabumi Raya, terima kasih atas support dari beliau, kita bisa terus hadir. Azam juga terima kasih semuanya lah. Ada Kang Dery, wah ini ada senior juga ini Kang Hamdan, terima kasih atas sama-sama sahabat-sahabat dari Santri Al Azam. Nanti minggu depan insya Allah informasi dari Kang Hasan Al Mukarram Ajengan Gus Rahmat ya, Gus Rahmat insya Allah akan mengisi Mauidul Hasanah, dan mudah-mudahan bisa lebih tambah lagi nanti yang ikut. Dan juga dari Al Azam informasinya mau ada yang tampil juga, nanti Kang Ilham mohon di inikan aja siapa nanti yang mau ikut memberikan Mauidul Hasanah sambil berlatih, sambil ini nggak apa-apa, adik-adik dari Al Azam juga mungkin untuk 2 minggu ke depan kita bisa tentukan untuk hostnya siapa kira-kira ya. Azam bisa atau yang lain silakan. Yang lain dulu dah. Main dulu. Nah, nanti Kang Dery kayaknya, Kang Dery tuh. Oh, Kang Dery kali ya.
pada Kang 2 Dery. minggu yang akan datang ya. Ya, Kang Dery sepakat deh. Di usul Ustadz Ikin. Oh, Kang Hasan. Mohon. Senior lah Pak Inten. Oh, Kang Dery lagi nah. Pada senior lah Kang Hamdan. Bismillah. So, Senior nih. mangga aturan. Iya. Ken antawis Pak Dery sareng Kang Hamdan Switen dah. Anu bade ngiring ka Depok kaping 18 acara 10 Muharram acara Asyura saha kinten-kinten. Pertama rupina mobil abdi insyaallah tiasa tak sabaraha jalmi. Mungkin Pak Dery tiasa nyenak mobil. Duh, Asyura ya. Kalau nggak ada acara saya ikut nih. Ada acara nggak Kang Haji Bapak? Rasanya ada acara di dia mah. Oh iya 18 ya. Ya. Tapi Mohon, 10 Asyura pasti aya acara di dia ge. Oh, Kang Haji Bu ada acaranya. Mohon Asyuraan mohon. Tahu ya supaya Keresan. acara. hoyong nama ngiring. Mohon. Anu sempat mungkin tiasa ngiring na mobil abdi sapaling upami Pak Dery tiasa nyenak mobil oge biasa tah mobil Pak Dery oge gitu. Urang sasarengan we. Mobil ge aya di abdi mah mangga bae dianggo. Oh, mohon beli aya anu nyanakna. Kang Ikin bade nyanak mobilna. Terus Bang Iri. aman. Beri diajar Di lah. Bogor juga ada tuh mobil mah. Tuh, di Asbida aya tuh Mas seueur. Seueur. Mangga bae dianggo mah. Oh, non. Gampil kan dikontak upami eta tiasa. Ya, alhamdulillah. Ya. Ini acara rutin kita luar biasa ya. Alhamdulillah. Kemarin juga yang mengikuti cukup banyak, hari ini juga cukup banyak. Mudah-mudahan bisa terus continue. Ya paling tidak saya secara pribadi jadi termotivasi baca Al-Quran. Mantap. Mudah-mudahan. Dan juga Pak Daden, Ya. selamatlah untuk lensanya. Luar Oh biasa. iya, makasih Kak Haji, makasih supportnya ini luar biasa dari Kak Haji. Mantap lensa. Iya. Karya lah. Ya. Ini Kang Ilham ini sebenarnya motor lensa tuh para pemuda ya, generasi muda lensa. Sekarang udah ini di El Azam, beliau berkiprah luar biasa. Ubaliknya mantap. Ya. Biasa. Eta mah lebih pisan, kuda ti kamari mah eta Bisa dipanggil ke Cidahu mau baliknya. Mungkin mohon nona. Siap. Gin azam gin eta tak kedah tampil lah. Insya Allah siap Kang. Siap Kang abdi mah. Sip. Mohon rutina cekapnya. Siap. Aya di itu Pak Umay nu kedah disangemkeun dilihat cekap. Cekap rupina mah Kang. Aya hiji Oh, kumaha gaji. ngaliwat virtual. Mangga ngakeun sok eta di sagedengeun masing-masing parasmanan. Iya. Aduh, kabayang parasmanan di Asbida. Eta Ih, mantap kita. Cewek di bunut. Lurusnya. Ya. Oke. Siap. PPKM tong diperpanjang deh. Wah. Siap lah. Kalau hasilnya masih sama pasti penalti kayaknya. Suara. Ya, terus Budayana. Mohon. Siap. Kegiatan nu sanes. Siap. Komo ka Haji Bapak mah ayeuna eta wengi wajib mungkin. Ya Allah, dia wajib ngawin ya. Sensor santri. Aduh. Di jamaah terakhir. Oh, maka izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Adayana
izin abdi ke permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kontosan ya teh. Ya. Mangga senior Tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. abdi oge permias mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya kena mah beres tahlilan ya teh. Aduh. Enggak. As, cek. Apa? Kenapa nggak foto bersama dulu, ih? Udah. Ya udah ya, aku permisi ya. Live group, live duluan ya. Terima kasih, As. Assalamualaikum. Apa? Ke aku bukan? Iya. Apa? Sama juga nggak pada ada orangnya, gimana mau Aku foto? baru sampai rumah. Aku juga di close. Kenapa ini nggak pakai foto sih? Nggak kelihatan tahu cantiknya. Malu. Ini masih direkam, Aas. Udah di. Oh, udah. Itu udah pada live ya? Udah. Oh, udah. Udah. Yang lain udah pada live. Ada sih yang belum. Ada yang belum tuh. Halo. Padahal aku udah cantik-cantik tahu mau dipoto. Ih, kesian deh. Ya udah momen yang lain aja fotonya. Makasih buat kalian semua. Dadah, bye-bye. Bye, terima kasih. Jangan bye-bye dong, kan ini hataman. Assalamualaikum, Ukti. Assalamualaikum. Assalamualaikum, senior. Live ya, pamit ya. Ya, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iya, nyimpen aku mati. Lila, bakal Lila. Dan ini malah bawa. Iya, mau bawa. Ini pulang lagi. Sini beresin kamar siapa? Ini aku maju itu baju apa? Tahu kan masalah baju kamu. Aduh,